иетыл бар. Өн туттабын сақабынан, түн бұлырғы саңабынан, субу аян кылпаннатар, еңнәқ сақа әрі өйдүр, сыллаңнатар, бұллаңнатар, нақыңнатар, тақыңнатар, үйдікті өңнүр, дүхіннүр, үтуекен ие тұлпынан. Ен тұттабын саңабынан, түн бұлырғы саңабынан, Емин ұллара оқсубат, жегеттерде дорғонордо, мәне симсен қоғыласпат, нарынан түмсер қатыспат, ұғу кәңі дорғонордо, ұлуған ие тұлпынан. Көн тұттабын сақабынан, түн бұлырғы саңабынан, түн бұлырғы саңабынан, ұстаруыну соңқымағылур, Умақтан өтүнү қатар, уыстан ураннан қолулур, бергендік силир қолулур, арақпат кына ат бұхар, алыптақ ие тұлпынан. Өн тұттабын сақабынан, түн бұлырғы саңабынан, олон-қолон долдохутар, қылхақтан жигихитер, қайқан сүрәғі уматар, алған қалланы ардатар, алғыста алып тап тұлпынан. Иен сылас үйдің күтті, бұтылы ұймақтабыдың, ән білбітің бұтылттан, саха болан айылы бүттің. Бағар түхен бере доғыр, иен бағар қорғытуға, түрі бүттіл ән ұлыққыр, мәлжі әргіз болуға. Өстөккүн оқтаттағына бағар баға оғуға, оттылғынан қарайтаққына, үріттүе әресуға. Бағар ұмнон ұраттаққына, түрәбіт сайылыққын, түрәбіт тұлығын ұмыннаққына, ән кихи болбадаққын. Язык мой, якутский родной, опора дороги земной. Лишь им воспевать я умею отчизну, и небо над нею, и ласку весенних лучей, и призрачность белых ночей. В нем трепет и шепот, и ропот, бесценный минувшего опыт. А если прислушаться, есть грядущего тихая весть. Великие знания получишь, десяток наречий изучишь, на всех ты сумеешь равно читать и беседовать. Но всегда остаются такие тончайшие чувства людские, что выразишь только на нем, своем, материнском, родном. Степан Егорович Дадаскина төрөбүт тылбар андага. Саяга сырдык саналарбын, сайдам ыллам ырыларбын, ырах ыңырар ыраларбын, ырас ейи ухуктарын, эйгиннен этем деммин, төбөбүн төңкөтөн андага ябын, төрөбүт. Кихини келетиек комотуак, кихи кутун сүрүн тохутуак, тосту бардам тыллары, толас мөкү саналары, эйгиннен этимим деммин, эйгиннен өтүмүм деммин, төбөбүн нөрүтен андагайабын, көрөбүт булыр. Эйе хабар эбем ырыта, эйе хабар эхем алгыга, эйе хабар агам өрүтэ, эйе хабар ием нейите. Onu men karыстым деммен, onu men арчылым деммен, төбөбүн нөрүтен андагайабын, төрөбүт булыр. Төрөбүт төрүттүл сөрүн сөөгөй курдук сүрагы быыры сөрүргетер. Убага сотон уутун курдук лахал куяска утага харар. Сыртыгыны көнүбүт сылкы кымын курдук тоңулу ханнарар. Итиллибит иңетыл иннагас шири имеңинен бияңынан ибирен бир. Саппасадара уотунан утур караңаны үлүмнете сырдатар. Иетыл быстыр ойдур күнгө
Быһал абырал болар. Өлөр сүтер күңгә рөһүл болар. О, язык мой родной, ты гремишь, как полярное море, катишь слово широкой волной, ты звенишь, словно вешняя синь надо мной, золотистом от солнца просторе. О, язык мой родной, внук тайги, сын народа великий, ты вобрал в себя холод и зной, сок травы, зрелый вкус земляники, нежно-синий, как снежник весной. О, язык мой родной, древние лены, тяжелые волны, неразлучные, как сердце со мной. Мой кумыслый, чарон ты мой полный, хоровод на поляне лесной. О, язык мой родной, ручеек ты мой звонкий, свободный, ты родился под снегом весной. Ты история, эпос народный, Аланко под высокой сосной. Төрүт төлкөбүт түспүт, таптыр төрөбүт тылбыт. Угарабат, остуба, унсугутула байбыт. Өрө көтөр кынаппыт, өлбөт, сүппет саңабыт, сарсыныга эрелбит, сайдар үйлер кескилбит. Төрдүн улун аксарбат, улун ыхын ахайбат. Ардыр онду бөгөстәгы, атынырыллар аны. Билитин кеңетинер, бастын күретер, Уранкайс атыла, улу олонко ла. Рафаэль Багатайскай иетыл бар. Тынныйга итичей курдук, уяска мустах курдук. Этим бары сағынан, иенегитен жаралыдан. Инген кирер эн курдуктылы, истеликпин иетылым. Ул қарчы көміс албан ат, Угахпар өһөдө тыахаал, ие тылы ытыктаабат, иедентен эре уйхаал. Мин жоллохпун маннык тылы, таптырбыттан ие тылым. Эбем теңе херес тыллыын, хем теңе уджор тыллыын. Ие алаас тыына тыллыын, сир бары керетин муспут, тыллыын тыыннаах болом, ие тылым. С грудничковых годов с молоком я впитал звуки маминых слов, и под песни я спал. Голос мамы звучал, под него я мечтал человеком расти, миру счастье нести. Резво в школу бежал, я уроку внимал, хорошо понимал, что учитель сказал. Песни пел той Цут, всем известный в селе. Был он сед старый крут, с ободком на челе. Он хор распевал в балагане зимой. Он тогда чаровал душу, ум, разум мой. Сотни разных парней я солдатом служил. Среди этих людей я язык не забыл. По-якутски писал письма девушкам я, и стихи сочинял на родном языке. Так и вырос, друзья, человеком я стал. Все, что думаю я, на якутском сказал. Это счастье, что есть мой родимый язык. Я могу все прочесть, написать, не забыть. И потомкам своим, а что оставить мне есть. Бережно нами храним наш язык, наша честь. Благодарен судьбе, также, мама, тебе, что речь древних владык наш якутский язык через годы прошел, не ушел, не отцвел. Не пропал, не отстал нашей светочью скал. Береги же язык, без него ты безлик. Это счастье тайник, без него бы ты сник. Тыл күйе, тиллер кемекердите, ситте силгилибинне. Саха кихите, ақсым атын кериете, саңарас саңағын, үнне техинне. Тылгым, олғамчытык туттан бардаққына тынар тыннақтын, тылбиян бары. Айкыр силик айылғағын аймыр, алдытар, анай тонай, алдарқайдарды. Үрдүк айылар, соғрибет тыннарын, итчоң остон еңерімет тыллар, искистелеңнерін, талыбат табырынларын, арчылыр алгыстар, билже сылдырын. Алгығынан ырастылылар, анені қараны. Алгыска иле көстер, тыл алыба. Тыл таңара. Бұ сери қалланы, туық бары бартын тылайбыда. Ол енетеллер.
анманнай тыл бара. Тыл сайды барғары тутақ күрібе. Қаннық дамып жылғатын бағарар, кини тылын бая, кини тылын күйе. Билебин, ие тылым елбіге бәл жетер қағдар ибіт дамағы қаттан көғырдырын. Тылғар көрібін сықа уғу тәнiyер, үйелерге бар болар өлбет өргөйін.